Nid unrhyw hen dre ydy Dinbych, ond mae hi'n hen, ac ar un adeg hi oedd y dre fwyaf yng Nghymru. A mae rhai o'r traddodiadau yma yn dal yn fyw. Heddiw ydy diwrnod cyfarfod blynyddol y cyngor. Lle well i ni ddechrau i gamogi. Yn y cyfarfod blynyddol mae teyrnasiad un maer yn dod i ben, a teyrnasiad un arall yn cychwyn. Mae yna dros 100 a hanner o feiri wedi rheoli'r hen dref o'i blaen, a chyn hynny cenedlaethau o gofiaduron a chanoedd o gwynstabliaid, teitlau gwahanol, ond yr un dyled swyddau, sef cynnal yr hen dref a gwarchod i phobl. Mae'r orymdaeth yn ffurfio ar mes berer a'r tawn creuar ar y blaen yn barod i'w harwain i'r neuadd yn ôl arfer canrifoedd. Boneddigellau, boneddigion, ffrindiau a theulu. Fy nyletswydd heno yw roi i chi fy adroddiad o'n blwyddyn fel mae'r tref Dinbych o 2001 hyd at heno. Yn gyntaf, diolchaf i'r cyngor am yr anrhydedd o gael fy nethol i fod yn faer Dinbych. Mae wedi bod yn brofiad pleserus iawn. Cyn adeiladu'r castell, yn iard y ffarm sy'n dal i gael ei galw yn Llys, yr oedd un o gadarnleoedd y Cymru. Gwynn merch Llywelyn fawr, modryb Llywelyn ein lliw olaf a'i frawd Dafydd oedd yn byw yma, mewn castell bach ar fryncyn tu ôl i'r tŷ. Pan fu farw Gwynn, cymerwyd y tiroedd etifeddiaeth Dafydd gan yr arglwydd Normanaidd dy Gre. Gwylltiodd Dafydd a chwympodd teulu brenhinol Gwyneth. Mae o'n cwyno wrth y brenin am i ddaru hwnnw anago i fynd ar mater drwy'r llysoedd. Ond pryd hynny, fel heddiw, mi oedd hynny yn cymryd oes o amser. Ac oedd Dafydd eisoes yn chwerw am nifer o bethau eraill. A mae o'n anfon cwyn yn rhestru gwynion at y brenin. Ac ar ben y rhestr, mae i siomo ynglyn â beth wedi digwydd i etifeddiaeth i fodryb Gwynn. Mae'n colli mynedd, a fel dyn ni'n gwybod, ar sil y blodau 1282, mae o'n ymosod ar gastell Penarlag ac yn dechrau y rhyfel annibyniaeth oedd yn mynd i arwain cyn diwedd y flwyddyn i farwolaeth Llywelyn lliw olaf, a'r flwyddyn ganlynol yn wir i'w farwolaeth o'i hun hefyd. Hyd yn oed heddiw, mae cadernid y castell Normanaidd yn creu'r argraff a fwriadwyd. Dorn haearn i'w hysgwyd yn wyneb y Cymro, datganiad o rym i dorri'n hysbryd ac atgof parchais yn uchel uwch ben y dyffryn, nad oedd y Cymro ddim patch ar y Norman. Ac eto, allai'r barwn pwerus a'i hadeiladodd ddim osgoi llaw greulon ffawd fwy na'r Cymro dlotaf dan ei reolaeth. Henry de Llys oedd Iarll Lincoln, arglwydd Dinbych ac adeiladydd y castell. Ond yma, ar waelod tŵr goblin yn ei gastell ei hun, y torwyd i galon. Collodd Henry de Llys i fab hynna fan hyn. Oedd y bychan yn chwarae ar y wal pan faglodd o, a syrthio i lawr i waelod y ffynon yma yna. Fe adawodd de Llys i'r castell heb i orffan, a mynd i gastell arall o iddo yn Pontefract Swydd Efrog. Ond yno fi gollodd i fab ei engaf hefyd. Mi gwmpodd oedd ar furiau'r castell pan oedd o'n chwarae pêl. Yn yr rhyfel cartre, bu castell Dinbych dan warchau am 6 mis. Cododd byddin y seneddwyr am ddiffynfeydd o bridd i gysgodi ei gynnau mawrion. Mae hôl ar faes chwarae'r ysgol o hyd. Am ddiffynydd y castell oedd y Cyrnol William Salusbury, hen sanau gleision fel oedd yn cael ei alw, a mae dyna oedd yn ei wisgo bob dydd ac ar bob achlysur. Ond dros 1000 o bobl i fewn yn yr castell ac y ffiniau'r castell. Ac fi ath yn broblem fawr i'r hen sanau gleision, oherwydd oedd o dŵr yn dechrau sychu yn ffynon y castell. Mae'n debyg mae haf 8 ganrif oedd
1646. Fe dorodd rhyw haint neu bla allan yn y castell, a bu farw nifer o bobl, ac wedyn y broblem fawr oedd claddu'r meirw. Methodd y cadfridog Myddleton a pherswadio'r hen sanagleision fod yr rhyfel drosodd, ac mi ddafiodd o ati. Diwedd mis Hydref yn unig ddeithan o allan o'r castell, a'r hen sanagleision yn mynd i ben tŵr y Gogledd, taflu'r athwel i lawr at Myddleton, a blaid yn chwib i'r byd, gwnewch domen ohono. Ond, wrth gwrs, doedd Myddleton ddim yn siarad gair o Gymraeg. Yr adeilad anferth arall yn Dinbych ydy'r Seilam. Mae yna lawer i stori ddirdynol yma. Dyma un gan y bardd John Glyn Jones, am Will Sean, saer coed aeth i drafferthion ariannol, wrth adeiladu capel i'r Presbyteriaid yn ardal Brythdir. Yn y blynyddoedd ola yma, a dwi'n mynd yn ôl wan i adeg rhyfel byd cyntaf gan ei lwyther. Mi sgwennodd o englyn, a mae rhai'n dweud mae hon oedd yr englyn ola iddo fo sgwennu. Uchel nod a osodais, i gyrraedd rhagoriaeth ymdrechais. Ond bler ac ofer fy'r cais, mewn a seilam noswyliais. Ron i'm dyna ddiwedd y stori, mi oedd 'na fab iddo fo oedd hefyd yn englynwr. A mi ysgrifennodd englyn coffa i'w dad, sy'n rhyw fath o adlewyrchiad o'r englyn oedd ei dad wedi sgwennu. Eto oedd fedd, gorfoleddi, wedi'th gyr, daeth y goron i ti. Hyn fy nhad a gofiwn ni, mae yn Salem noswyli. Hen dref marchnad ydy Dinbych wrth gwrs, ac bod y farchnad wedi symud allan o ganol y dref, mae holi yma o hyd. Ar hyd y lôn gul yma, roedden nhw'n arfer mynd ar anifeiliad o'r farchnad i'r lladd-dy. Ac ar ddiwrnod marchnad, roedd y lle'n drewi o dail gwartheg. Fe geisiodd y Saeson beraroglu'r lle trwy alw fo'n Rosemary Lane. Ond i'r Cymru, hon ydy lôn fudur. Well, there's muck, there's brass, medda'r Sais, ac mi fyddai'r cyngor yn trefnu i gasglu'r baw a'i werthio i ffermwyr a garddwyr yr ardal. A bob blwyddyn mi fyddan nhw'n cael cinio swmpus ar yr elw efo'r gwin gorau. Ac enw'r cinio, McDonald. Ar y dydd Gwener ola o bob mis, mae yna farchnad dan do yn cael ei chynnal yn y neuadd. Mae stondin Hugh Vaughan Jones yn un o'r mwyaf poblogaidd. Arlunydd ydi o, arbenigwr ar ddarluniau manwl o adeiladau o bob math yn Dinbych. Dwi'n cael dipyn o'r chybion gan bobl sy'n eisiau llun y tai, yn enwedig os maen nhw eisiau symud tŷ, maen nhw eisiau llun eglwys, yn enwedig pan nhw eisiau llun eglwys pan nhw'n llefryn nhw'n priodi, llun capeli, a maen nhw hefyd eisiau llun anifel anwes fel ceffyl. A dwi'n newydd wneud hwn i gwsmer y ceffyl yma. Ar ôl eich cyflwyno chi i rai o Gymru bywiog y dre, gai nawr eich cyflwyno chi i rai llai bywiog. Mae'r crach ymysg Celanedd yn gorwedd yma yn yr Eglwys Wen. Dyma'r lle i fod. Dyma Sir John Salusbury a'r Mrs. Sion y bodiau o'n i alw fo, oherwydd fod 2 fawd ganddo fo ar bob llaw. Sgynno fo'r un erbyn hyn diolch i fandaliaid yr oesa. O amgylch y beddrod, mae portread o'i 12 plentyn. Hogi ar ochr yma, genod ochr draw. Ar hynaf o'r bechgyn, John arall, gafodd y fraint o fod yn ŵr cyntaf i'r wraig ryfeddol honno, Catrin o Ferain. Yn angladd John, derbyniodd Catrin un cynnig priodas ar y ffordd i mewn ac un ar y ffordd allan, ac mae darn o'i hael ŵr, Sir Richard Clough, wedi gladdu yma hefyd. Mi fu farw yn Antwerp a'i gladdu yno, ond mi dorwyd i galon allan a'i rhoi mewn cist fach blwm, mewn blwch arian, a dyda hi nôl yma i'r Eglwys Wen, a'i rhoi yn y wal fan hyn wrth ochr yr allor. A ryw 2 ganrif yn ddiweddarach, mi agoron o'r wal. Roedd y blwch arian wedi diflannu, ond mae'r gist blwm a chalon Richard Clough yn dal yma. A dyma'i gartre.
Mab yw wneithurwr menig yn Dinbych oedd Clough, ond daeth yn un o reolwyr y gyfnewidfa bres yn Antwerp. Mae dylanwad yr iseldiroedd i weld yn halcen y tŷ. By'r gofeb bres hyfryd hon mewn peryg o gael ei gorrwbio gan rwbwyr pres. Chaiff neb i chyffwr bellach. Cofeb ydy hi i Sir Richard Myddleton, ceidwad y Castell. Roedd ganddo 9 mab a 7 merch, ac roedden nhw i gyd yn byw yn y tŷ bychan yma. Daeth un ohonyn nhw, Thomas, yn arglwydd faer Llundain ac yn berchenog Castell y Wain, a Hugh ei frawd ddaeth â chyflenwad o ddŵr glân am y tro cynta i Llundain. Fel milwyr y myddin Iorwerth y cynta, y daeth llawer o'r hen deuluoedd yma i Dinbych. Mae'r Heatons yn dal yma, yr ugeinfed cenhedlaeth yn y trydydd plas, 7 canrif yn ddiweddarach. On the 16th of October 1286, they marched to Dinbych, and there they stayed in Dinbych Castle, as far as I understand it, for about 50 years, or at least 50 years, because they were frightened of the natives. And then, afterwards, they came out and they were keepers of the stags in the crest outside Dinbych. Yna i fyny yn y byd, tŷ bach twt sy'n cynnwys lle i anifeiliad oedd y plas cynta, wedyn ar draws y biarth yr ail blas. Mi ddwedodd Mr Heaton wrthai sut y bu un o'i hynafiad yn farnwr yn achos Joan d'Arc, a sut y deithon nhw drosodd efo Gwilym Goncwerwr, a sut y by'r teulu yn ymladd gyda Harri'r Pumed. Cymaint o hanes yw drosglwyddo o genhedlaeth i genhedlaeth. Hen deulu arall ddaeth gyda Gwilym Goncwerwr i Brydain oedd y Rosendales, ac mae'n anodd derbyn fod Humphrey Llwyd yn un o'i tras, ond Norman oedd o, wedi newid ei enw a'i gymregeiddion llwyr. Yn ei hen gartref Foxhall, mae copi o'r map a'i gwnaeth yn enwog, y map cyntaf o Gymru. Be sy'n ddiddorol am y map yw mae gŵr o Antwerp a'i hargraffodd. Tybed os oedd gan Richard Clough ran yn y stori. Roedd ganddo gartre lawr y ffordd a swyddfa yn Antwerp. Hawdd dychmygu'r ddau'n cwrdd gyda'r nos, a Humphrey'n cwyno am safon argraffwyr lleol, a Richard yn dweud fod yn abod just y dyn yn Antwerp. Mae'n fap tairiaethog, Lladin, Saesneg a Chymraeg, yn llawn o walla bach difyr. Mae'n amlwg fod Humphrey wedi pori'n ddwfn yn y Mabinogi, oherwydd mae Caer ar Gianrhod, cartref chwedlonol mam Llai, mor ddiw yn ei ddychymyg, nes iddo ei chynnwys ar ei fap yn y môr oddi ar Arfon. Drws nesau Foxhall, mae adfeilion trist Foxhall newydd. Ceisiodd rhyw Mr Panton o ganeddu hun trwy adeiladu plasdi mwyar ardal. Ond mi aeth yr hwch, mae'n ymddangos cenfaint o foch drwy'r siop. Ond nid gŵr bonheddig ydy'r enwocaf o bryswylwyr Eglwys Wen, o diar nage. Mae lechen wedi stwffio tu ôl i bibau'r organ, ond mae'r garreg fedd yn y fynwent yn dweud mwy. Here lies the body of Thomas Edwards of Nant, the Cambrian Shakespeare. Cymhariaeth anheg i'r naill llall. Ar ben arall y garreg mae'r sgrifen wedi gerfio gan Twm ei hun medden nhw, ond fe'i cipiwyd i eba'r gofeant yn nghanol y llinell. Dilynwch fi rwan i Llys Cenhadaeth Cuba yng Ngogledd Cymru. Yn y cwt bach yma ar ben gardd tŷ yn Dinbych, mae dolenau'r gadwyn sy'n cydio Cymru a Cuba yn cael ei morthwylio. David Jones, ysgrifennydd a sefydlydd Cymru Cuba yw'r gof a greodd y gadwyn. Mae'r llyfr ymwelwyr yn rhestru ymweliadau gan Llys Genad Gweriniaeth Sosialaidd Fietnam, Llys Genad Cuba a Bwlgaria a Gwynfor Evans, Talar Wen. Wel, mae Cymru Cuba yn cefnogi chwyldro Cuba ac hefyd yn ymgyrchu yn erbyn y blocad yr Unol Daleithiau. Llynedd, fe trefnais i noson salsa yn nedd y dref Dinbych ac roedd digon y pres ar ôl y noson i prynu 2 ambulans ac mae'r ambulances ar ei ffordd i Cuba rwan. Yn yr ardd mae penddelw Lenin yn rhannu darn o dir gyda chorach a nymff hanner noeth. Dyna beth yw gwir proletariat. Yn ymyl mae plac cof am Brian.
Braf a Gwynn oedd ei fyd, rhydd ysbryd mewn cell glid. Inga Emrys, gwag i'w meifod, a'i olwyn gi yn ddistaw rod, nodedig oedd, braint ei adnabod. Pwy oedd Brian? Brian oedd fy hamster. A mae o wedi gladdu yma? Na, dim yma. Dan Lenyn. Dydy fy ffrindiau comionyddol ddim yn siarad efo fi rwan. Fe glywsoch chi am y llyffant drodd yn dywysog. Wel, mae'r un peth wedi digwydd yn rhif 24 Stryd y Bont. Tan llynedd roedd pawb yn credu mae hen dŷ boring o ddechrau'r 19th ganrif oedd o. Ond pan eithon nhw edrych o dan y plaster, mi ffeindio nhw dŷ hynod ddiddorol o'r 19th ganrif ar 15, yn wir un o'r tai hynna yng Nghymru gyfan. Ac mae Emrys Williams sy'n gyfrifol am yr adnewyddu ac yn fardd, bron yr un mor falch o'r ffaith fod Caledfryn wedi byw yma. Gwehydd oedd Caledfryn, ond hefyd bardd. Hwn di hen deilet Caledfryn. Mae o twll yn y wal di ar y cwbl ydi o. A mae'n siwt mynd lawr o'r ffordd 4 llawr i'r gwylod ac mae'n debyg bod o'n allan i'r ffos neu'r afon Grawys sydd yn dod o Pwll y Grawys. Hefyd o'n bipen lamdar nad i fewn trwy ochr y wal mwyn fflysio'r toilet i lawr. Ac mae Emrys wedi cyfansoddi englyn i anfarwoli'r ceidwll hynafol yma ymhellach. Lle un a thwll ohono, on sweet oes aur rhywgyn Gymro. Hen le 6, Dinbych i o, hanes sy'n drewi yno. Ac mi gaif 9 marc. Cafodd Caledfryn i dorri allan o Capel Mawr am i fod o'n mynychu eisteddfodau. Ond roedd Clwyd un arall o feir Dinbych, yr un pryd yn fwy ffodus. Wesle oedd o, aelod ym Mhendre, lle nad oedd eisteddfota yn bechod, ac mi aeth o nerth i nerth nes dod yn ben bandit yr holl jamboree. Ac yn awr, hanes un o famau mwyaf llwyddiannus Cymru, Mrs Hannah McDonald. Gwyneth fach o Dinbych, mi ganwyd hi yn Dinbych 1819, yn ferch i John a Mary Jones. Ond yn ifanc iawn, mi ath y teulu ifanc ceinion. Mi roedd John Jones yn grosser llwyddiannus dros ben yn y ddinas honno. Mi briododd hi ar parchedig George McDonald, a mi gason nhw 11 o blant, un bob 19 mis, cofiwch. Ond mi ddaru 4 o'i merched nhw briodi yn dda. Enghraifft, mi briododd Llys hefo John Lockwood Kipling, a mab iddyn nhw oedd Rudyard Kipling, yr imperialydd mawr, yr sais rhonc, ond i nain o Dinbych. A wedyn mi briododd Georgiana, y ferch nesa, a Sir Edward Burne-Jones, arlunydd pwysig dros ben. A wedyn y ferch arall, Louisa, Alfred Baldwin oedd ei gŵr hi, a ddech chi'n gwybod pwy oedd ei mab nhw, y prif weinidog, Stanley Baldwin, dyn dylanwadol arall. A wedyn y ferch arall, Agnes, mi briododd hi Sir Edward Poynter, oedd yn arlunydd ac yn bennaeth y National Gallery a'r Tate, dyn pwysig dros ben. A pwy oedd ei nain nhw i gyd? Yr en Hannah fach o Dinbych. Ond mae pawb yn Dinbych yn gwybod am Dr Evan Pears. Yn wir, mae'n anodd i osgoi. Bu'n edrych i lawr dros y dre o uchel safle ers canrif a mwy. Ond ychydig sy'n gwybod pam i fod o'i fyny fan cw. Daeth yn ddyn cyfoethog drwy briodi yn ei hen ddyddiau a gwraig cyfoethog oedd yn mynychu ei ganolfan detox. Roedd ganddo fo mor hinweddau a awgrymur gan y cerfiadau ar ochr y gofeb. Ganddo fo res o lythrennau ar ôl i enw, ac fe sicrhaodd fod pob un yn ymddangos ar y gof golofn. FRCS, MRCS Edinburgh, LSA London, MFP and S Glasgow. Ac mewn gwirionedd, Dr Pears ei hun gododd y gof golofn. Wel, y stori ydy bod lle da ni'n sefyll rwan yn yr ardd fan hyn, o'na res o dai a bod y doctor wedi prynu'r tir, wedi dymchwel y tai a wedi talu am gael gwneud yr ardd i fyny, ac hefyd bod wedi cyfrannu'n hael at godi'r gof golofn iddo hun. Ond meddyliwch am y teimlad o edrych trwy ffenest y llofft yn y bore a gweld eich hun yn cael eich codi uwch ben pawb hyd diwedd amser. Waw! Ond dyma chi adeilad sy'n heiddi enwogrwydd. Cartre Gwas G, pwerdi cyhoeddi radical yng Nghymru. Ond heddiw ys ywaith, dim ond ysbrydion argraffwyr a fi sy'n cyniwair yma.
A fel camu nôl mewn hanes, dyma'r stafelloedd lle bu Thomas G. Hun, T. Gwyn Jones, Gwilym Ar, Mathonwy, Kate Roberts yn rhoi llenyddiaeth ar glawr. Yn anffodus, doedd Kate Roberts ddim yn wraig busnes. A doedd hi ddim mewn hwyliau bob amser. Mi fyddai hi'n dod efo rhengi bach dan ei chesel ac i mewn i'w stafell. A bob bore, os fyddai mewn hwyliau da, mi fyddai'n agor Hugh dwll yn y wal a fyddai'n siarad efo nhw. Ond os fyddai'r twll ddim yn cael ei agor, mi fyddai Mathonwy'n gwybod a Gwilym Ar yn gwybod Kate i mewn hwyliau heddiw. Be fydden nhw'n neud? Fyddai creu rhywenglyn, fansoddi rhywenglyn, ac yna cael Kate yn ôl i hwyl drwy agor y drws a gadrodd yr englyn yma wrthyn nhw llynau. Welis i rioed mohoni yn blesant efo neb. A dwi'n cofio yn ystod y Steddfod y llynedd, y Steddfod Genedlaethol Dinbych, bod na rwy'n o bwyllgor y merchad wedi ffonio fi ofyn os o gynnau lun o Kate Roberts yn gwenu, achos yn y lluniau oedd ganddyn nhw, doedd na ddim byd nagos at wen. Mae'n wir, dwi ddim yn cofio gweld llun ohoni'n gwenu chwaith. Tybed os nain. Fel pob hanesydd, mae Bobby Owen yn gasglwr hefyd. Mae'n casglu hen lythyrau, ac mae ganddo fo un gan Kate. Y tu allan i'w chartre hi, oedd hi wedi gosod ar wyddbost yn gwahardd blant rhag yrru beiciau lawr heibio'i thu hi. Ond dyma'r llythyr at Glarc y Dre. Anwyl Mr Jones, dymunaf alw eich sylw at y ffaith fod nifer fawr o fechgyn yn defnyddio'r ffordd heibio'r Cilgwyn a'r parciau i fynd ar gefnau beiciau i'r recreation ground. Wrth alw ei sylw at yr rheol nad ydynt i'w wneud hynny, daw rhai lawr yn ddigon mwisgar, ond ar mwyafrif yn ei blaenau gan ddefnyddio'r iaith fwyaf ofnadwy. Wel, mae'n meddwl am rwy'n yn rhegi Kate Roberts yn dod ar gwaed i'm henni, a dweud y gwir. A dyma i chi lythyr arall o gasgliad Bobby Owen, lythyr gan Ellen Davies at ei deintydd. I got a sister, been dead, and she left, top set of teeth. She only just got them before she dead. As I am in want of teeth, I wish to wear my dear sister's teeth, if you could do them to fit me. Rhywbeth i gnoi cil drosto fo tan tro nesa.